Madzulo bwino ndipo ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC. Muli ndine Mercedes amawa ndi mzangayu Savita Wirima. Mwapoyamba nayi mitu ya nkhanizi. President Professor Arthur Peter Mutharika pamodzi ndi mayi wa dziko lino akufunira anthu mdziko muno Pasaka yopambana. Bungwe lopereka madzi la Blantyre Water Board lati kulephera kupereka mabilo okwana 15 billion kwacha kwasokoneza ntchito za bungweli. Ndipo boma lati layika ndondomeko zomwe cholinga chake ndi kuthandiza kuti anthu ochita malonda mdziko muno asamavutike kugulitsa katundu wawo. Tsopano nkhanizi mwatsatanitsatani. President Professor Arthur Peter Mutharika pamodzi ndi mayi wa dziko lino Madam Gertrude Mutharika akufunira anthu mdziko muno Pasaka yopambana pomwe Akhristu akukumbukira kudzipereka kwa Ambuye Yesu Khristu yemwe anapachikidwa pa mtanda. Kudzera mu uthenga wawo, mtsogoleri wa dziko linoyo wati iyi ndi nthawi yoti anthu alingalire zakufunika kwa kukondana komanso kuchitirana chifundo, kukhulupirirana ndi kuthandizana. Pasaka ndi nyengo yomwe Akhristu pa dziko lonse amakondwerera chipulumutso chawo chomwe chinadza kudzera mazunzo, kupachikidwa ndi kuuka kwa Khristu. Ndipo mpingo wa Calvary Family ku Blantyre wati Akhristu ali ndi udindo opereka nsembe ku ntchito ya Mulungu ngati njira imodzi yofalitsira uthenga wabwino. Bishop Connex Kaduma ndi omwe anena izi mogwirizana ndi nyengo ya Pasaka. Akaduma akufotokoza. Tikaona mazunzo a Yesu chimene ndi china chimene tikuyang'ana lero, tikusangala mazunzo a Yesu, anthu akunyamula mtanda kunjago ati njira ya mtanda akutani. Ndero nena kuti pamene pachapo tikupezapo azibambo atatu amene onsewa tikafufuza nalo ophunzira ache amene akulowerera nawo ndi kutenga mbali mu mazunzo a Yesu. Panali Simoni wa ku Kurene amene ananyamula mtanda wa Yesu, anadzipereka, anampempha, anavomera, anadzipereka nanyamula mtanda wa Yesu. Komanso tikuona kuti panali Yosefu wa ku Arimateya. Yosefu wa ku Arimateya anali munthu olemera, anali mmodzi mwa akuluakulu ngati mina nduna za boma, komanso anali ophunzira wa Yesu. Iyeyo akunapita kwa Pilato kukapempha mtembo wa Yesu kuti auchotse pa mtanda paja akwayike m'manda. Ndipo zimene anachita, anagula nsalu, chichoti pati nsalu ya mafuta kapena yoyera kwambiri ndi ndalama zace. Komanso anatenga thupi lija kukalika mu manda amene anakonza iyeyo ndi ndalama zake. Pamene timaonera Nkhani adafuna adzalo omwe iyeyo manda mucha, koma anapeza kunena kuti akwayikamo Yesu mene mucha. So kuti anali ophunzira wa Yesu amene analokonzeka kuyika chuma chache kuti thupi la Yesu liyikidwe bwinobwino. Tikumvanso tikawerenganso ku Yohani chapter 19 verse 39 kuti Nikodemonso anadzamujowina. Nikodemoja anapita kwa Yesu ndi sikuja, anadzamujowina, anabwera ndi mule zonunkhiritsa za mtengo wache panga thupi la Yesu, zokonza thupi la Yesu ndi liyikidwe bwino. So ifeyo ngati Akhristu ngatifuna kuti Khristu chipite patsogolo mdziko mwathu muno, ufumu wa Mulungu upite patsogolo, ndi nthawi inoyo yonena kuti tidzipereke msembe, tipereke chuma chathu, tipereke nthawi yathu, tipereke nkhale maluso athu omwe. Tisamangondo ndapito chali chidabwerako, koma tikupereka msembe zathu kuti ntchito imene Yesu anayisiya ipite patsogolo. Anthu amene akanena chali chinena kuti amadzipereka ndi zinthu zawo. Mwina munthu ngati Nikodemoyo, munthu mmodzi sanasonkhetsa kuti ate tichite WhatsApp group tisonge ndalama tikagulezo nunkhiza yekha. Yosefu wa ku Arimateyanso yekhaso lero kuti akukhala biza Akhristu yayi ka WhatsApp group kosonkhanasonga zakuchalika. Koma ndizikhala nthawi imene munthu wekha ukhoza kupereka msembe chifukwa cha ufumu wa Mulungu. Wachiwiri kwa mkulu wa polisi mdziko muno a Joseph Frederick Mutumpha atsimikizira Malawi kuti chitetezo chakhwimitsidwa kwambiri pa nthawi ya chikondwerero cha Pasaka. Mutumpha amayankhula izi mu mzinda wa Blantyre pamene amayendera madera osiyanasiyana pofuna kuona momwe apolisi akugwirira ntchito mu nyengo ya Pasakayi. Iwo akufotokoza zambiri. Pali njira zambiri zomwe takhazikisa, zinazo sizisowaso kuti kuziulula kugula wanthu, koma chinthu chodziwika kwambiri pansi pa ulamuliro wa mkulu wa polisi Mr. Richard Luhanga akhazikisa ndondomeko yoti pena paliponse kuyambira kuchitipa mpaka kunsanje apolisi aoneke masana ndi usiku. Pamene anzathu tikuti tikupita tikasangalale tili ndi chuti, ife ndi pamene timayamba ntchito.
ndiponso ndi pamene timakhalanso ndi ntchito yayikulu kwambiri kuonesesa kuti nyumba za wanthu zimene achokamo koma tikuziwa kuti samachokamo anthu onse ayi amasiyaso anthu kuti aziyang'anira pamenepopo koma katundu wa wanthu nyumba za wanthu miyoyo yawo ndiyotetezeka chifukwa chake mukuona asilikali athu awa akungoyenda ngati akucheza atenga futi zawo akulankhula nkhani zawo imene ndiye ntchito yeniyeni ya polisi chifukwa choti anthu ayeneka kuona kuti polisi yawo ilipo kuti iwateteze ndithudi ndiye pena paliponse pali patrol teams magulu ama patrols dziko lonse la Malawi kuonesesa kuti chitetezo ndi chokhwima. Boma lapempha mipingo kuti lithandize kuyikapo diso pa ntchito za chitukuko cha madera aphungu za Constituency Development Fund kuti ziziyenda bwino. Nduna ya Santengatenga Ajab Mhango ndi wapereka pempholi pa mapemphero a chikondwerero cha Easter pa mpingo wa CCP ku Mhuju mboma la Rumpi. Iwati ngati mipingo itengepo mbali zithandiza kuti chitukuko chipite patsogolo. Zambiri mulipotiri. Nduna ya Santengatenga Ajab Mhango anaona chofunikira kwambiri kusonkhana ndi kupemphera limodzi ndi akhristu anzawo pa chalichi cha Mhuju CCP kumene atsindika za kufunika kwa mpingo pa chitukuko cha dziko. Iwo apempha mpingo kuti ukhale patsogolo kuonetsetsa kuti chitukuko chikuchitika pansi pa 5 billion kwacha ya thumba la chitukuko cha madera mwa aphungu CDF. Iwo atsindika kuti boma la President Professor Arthur Peter Mutharika limalizitsa ntchito ya msewu wa Njakwa Livingstonia umene unayima zaka zisanu zapitazo. Mpingo uli ndi gawo lalikulu kwambiri kuonetsetsa kuti ndalama zimene zigwire ntchito yake moyenerera pasakale za chinyengo pasakale za katangale ayikepo maso mungabetikire enafe kuti khopi lililonse ligwire ntchito yake limene a president akufuna. Ndine mawu yawa ndalama imene tikakuchita bwino chaka cha mawa tipeza zozina zofanana koma tikapanda kuchita bwino ndalama zimene zipita sizazionaso. Choncho ndifuna wina aliyense kunoko mafumu mpingo ndi anthu onse akuno aonetsetse kuti wina aliyense akhale kapita wanzake kuti ndalama imeneyi igwire ntchito yoyenerera. Anthu akuno afuna kuno kusinthe kutukuke. Poyankhulapo pa nkhaniyo modereta wa mpingo wa CCP kuhenga Mbusa Andrews Wipa ati agwira ntchito ndi boma kuonetsetsa kuti chitukuko chikuyenda bwino. Ife timadikira zomwezi teko chikangoti yayamba kubwera ife ngati chalichi ngati mpingo titengapo mbali yayikulu mene ananenaso iwonso honorable minister titengapo mbali yayikulu kuonetsetsa kuti ndalama imene ija yagwira ntchito imene anapanga plan eno ake a chigawo eno ake a constituency eno ake apa ground zimene anapanga plan zija tionesesa zimene zija kuti zachitikadi. Mfumu yayikulu mwahenga ya mboma la Rumpi yayamikira boma chifukwa chofuna kuyambiranso ntchito yomanga msewu wa Njakwa Livingstone. Kuyima panyakwa msewu uwu ni chitukuko chikulu chomene icho chenicho chikupindulira chomene isi musange msewu wayima ndikuti msewu ukuchita link ise mpaka na kuchipatala uyu kurumpi boma. So wakurumpi boma tukuluta kuyayi because the road is cut off, no transport, no what. So economy para ikwenda makora yayi ikwenda makora cha Akristo pa dziko lapansi ali pa chikondwerero cha Pasaka chimene akukumbukira za imfa komanso kuuka kwa Ambuye Yesu pamene kumachitika mapemphero ndi zinthu zosiyanasiyana. Hassan Piri, MBC, Rumpi. Bungwe la Blantyre Water Board la anthu ali ndi ndalama zoyenera kulipira ku bungweli pafupifupi 15 billion kwacha zomwe zikusokoneza kagwiridwe ka ntchito la bungweli maka popereka madzi abwino kwa anthu amboma la Blantyre ndi madera ena ozungulira. Ogwirizira udindo wamkulu wa bungweli achawanangwa jana ati omwe akulephera kupereka mabilowa ndi makampani mabungwe ena aboma komanso anthu amba. Simeon Boyce wafika ndi report. Polankhula pamwambo omwe bungwe la Blantyre Water Board linakonza ndi cholinga chofuna kuthokoza makampani omwe amakhulupirika polipira mabilo, ogwirizira udindo wamkulu wa BWB achawanangwa jana anati kulephera kopereka mabilo kukukhudza magwiridwe a ntchito a bungweli poti limalephera kuthamanga kukakonza madzi akanongeka,
kulipira ena mwa makampani omwe amapereka katundu osiyanasiyana ku bungweli komanso kulipira mabilo amagetsi. Pali ku akuza kwana chama 15 billion oti dolere ngati Blantyre Water Board timakhala affected kwambiri ndi anthu akamapanda kulipira mabilo awo makamaka kandi amnyumba ngakhalenso those from the industry timakhala affected kwambiri una kuti timakanika kuti tichite zomwe tikoza kupanga zomwe tayerekeza kuti pange mu nthawi ina yake chifukwa ndalamazo zimakhala kuti zilipo koma sizili ndi ife zili ndi anthu komanso monga muzoti ndalama mukachedwa kugwisa ntchito value yake imakhalanso ikusika pang'ono so zimatipanga affect kwambiri timalephera kuti tikwaniritse zonse zimene makastomala athu kapena kuti tipange attend to mafaults amene kuti tipange attend to them quickly. Komabe iwo anati akhazikitsa njira yomwe ithandizire kuti bungweli lithe kutolera ndalama zake. Tayika ndondomeko zosiyanasiyana panopa kuti titolere ndalama zimenezo and posachedwa apa muzitiona ndithu tikhala full throttle kusakasaka aliyense amene ali ndalama zathu kaya titolera ife tokha wake komanso tigwisa ntchito njira zosiyanasiyana anthu ena kuti akhoza kutithandizanso kutolera m'malo mwathu. Pamwambowu bungwe la Blantyre Water Board lapereka mphotho kwa makampani ndi mabungwe okwanira 15 omwe amapereka mabilo mokhulupirika. Ena mwa makampani omwe alandira mphothozi ndi hotela ya Amalilis ndi Malawi Sun, sukulu za ukachenjede za Mnyubas ndi Kuhes, zipatala za Adventist ndi Mwaiwathu komanso kampani ya Ilovo Sugar. Polankhula wapampando wa bungwe lomwe limayendetsa ntchito za Blantyre Water Board Stanley Chilwa ati mwambowu amaukonza ndi cholinga chofuna kuthokoza makasitomala okhulupirika omwe amathandizira kuti bungwe la Blantyre Water Board lizigwira ntchito zake bwino. Mwambowu unakometseredwa ndi mayimbidwe ochokera ku bandi ya Mingoli. Kuchokera mzinda wa Blantyre ndine Simeon Boys. Wachiwiri kwa nduna za malonda Edi Katembo ati boma laika ndondomeko zomwe cholinga chake nkuthandiza kuti anthu ochita malonda mdziko muno asamavutike kugulitsa katundu wawo. Poyankhula ndi MBC, Atembo anati boma laika chidwi pa ndondomeko yoti anthu opanga katundu azikhala ndi upangiri wapadera opanga katundu wawo. Atembo akuyankhula zambiri. President anasindika kwambiri pa State of the Nation Address Nkhani yoti ifeyo ngati dziko tikhale kuti tikupanga zinthu zosiyanasiyana zomwe tizitha kumazigulisa kumene kunja kumapeza ndalama zakunja zomwe timatchula kuti forex. Ngati muone Malawi pakali panopo ikuvutika kwambiri chifukwa katundu sitikutha kupanga katundu amene tingati kugulisa kumene kunja kupeza forex. So president malingana ndi masomphenya amene ali nawo ndi zambiri zimene boma la TPP lapanga magawo osiyanasiyana. Choyambirira mukati muone pakali panopo tinapanga create amene timatchula kuti economic zones na special economic zones amene basically imodzi ku Tunduzu, ika ku Nzuzu, ina ili Matindi, ina ili Chigumula, ina so Magwero. Musemo ndi mene tikufuna kuti mukhale zitukuko zosiyanasiyana zokuzala ndi business. Komanso Nkhani ya malonda ya business boma la TPP like njira zosiyanasiyana zothandizira kuti malonda aziyenda mwakusoka. Imodzi mwa iyo ndi zinthu ngati timati one border post imene yakhazikitsidwa kumloza kuchiponde ndi kusongwe imene imathandizira kuti katundu pa border amapangaso zakalembera madocumentation zoterezo zipasabakhale mavuto. Chinanso titha kunena mgwirizano umene wasayinidwa posachedwa pa ndi dziko la Tanzania imene timati STR Simplified Trade Regime imene izithandizanso kuti anthu ati opanga malonda kudusa maboda azitha kulumikizana mosavuta Nkhani ya zikalata documentation ndi zina zotere zokhudzana ndi katundu kuchoka dziko lina kupita dziko lina. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC, tiye tionenso mitu yake.
President Professor Arthur Peter Mutharika pamodzi ndi mayi wa dziko lino akufunira anthu mdziko muno Pasaka yopambana. Bungwe lopereka madzi la Blantyre Water Board lati kulephera kupereka mabiro okwana 15 billion kwacha kwasokoneza ntchito za bungweli. Ndipo boma lati layika ndondomeko zomwe cholinga chake ndi kuthandiza kuti anthu ochita malonda mdziko muno asamavutike kugulitsa katundu wawo. Takulandirani mu gawo lachiwiri la nkhani zathu. Alimi m'maboma adowa komanso ntchisi akuchita bwino kumbali yothana ndi mavuto omwe amadza kamba kakusintha kwa nyengo. Izi akuti zikuchitika kamba kakukhazikitsa kwa ndondomeko za ulimi wachilengedwe. Bungwe la Catholic Development Commission in Malawi CADECOM ndi lomwe lidakhazikitsa ndondomekoyi yomwe ikuthandiza anthu ochuluka. Smart Chalika wafika ndi ripoti. Kwa nthawi alimi am'maboma adowa komanso ntchisi akuti akhala akupeza kholo lochepa kamba kakusintha kwa nyengo zomwe zimabweretsa mavuto ochuluka pa moyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Iwo koma akuti kubwera kwa ndondomeko ya ulimi wachilengedwe m'mabomawa, alimi akuti ochuluka ayo moyo wawo wasintha. Ndi ndondomekoyi alimiwa akutha kugawana nzeru za ulimi popanga manyowa, kulima mbewu zakasakaniza komanso mitengo ya zipatso. Mbali ina akutukula manja awo pa chuma. Ahawa atikapesi mmodzi mwa alimiwa atapindula kwambiri ndi ulimiwu pomwe tsopano akutha ukolo zochuluka komanso kukwaniritsa kuthandiza banja lawo. Panopa tikhozonera kuti popeza kunali uyamba phindu lakhala ngati lapezekako popeza dagwira ntchitoyi pa malo ochepa. Tinapezako matumba ya 50 kg a JCP paja makhaza kujaza nkhuku. Koma at least chifukwa chone kuti chaka chinochi chaka chathera lima malo ochepa nde zoonetsa kuti chaka chino peza rakuza ndi mmene mwaoneramo chaka chino mwene tikhozopeza phindu lochuluka. Rose Mafedo nawo ati pano kupindula ndi ulimiwu pa chuma ngakhalenso pa moyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Ine ulimi mmene wanipindulira chifukwa sinisoweka ndiwo za masamba komanso nagulapo kale obakha ni nkhuku. Oti ndalama sizinisoweka kwenekwene chifukwa ni madwa ndozija numakagulitsa nupeza ndalama ndigula kosotina titophatikizira monga gulu la nyama. Moyo wanga wa tsiku ndi tsiku umenda bwino zedi nuli mumenewu chifukwa nthawi zini makhala kuti ndalama yakutalikira timbangolowa mudimba muno chola ndiwo basi tiphika tikudya. Mmodzi mwa akuluakulu oyendetsa ntchito ku bungwe la Catholic Development Commission in Malawi CADECOM amadalitso chilalire ati pamene madera ambiri akukumana ndi ng'amba kamba kakusintha kwa nyengo, kulima mbewu zogwiritsa ntchito zipangizo za pa nyumba zopezekeratu kuli ndi kuthekera kuothana ndi mavuto a njala pomwe mbewu zawo zina sizidachite bwino. Iwo ati kupereka nzeru kwa alimi ndi yankho ku mavuto omwe dziko lino likumana nawo kamba kakusintha kwa nyengo. Ifeyo mukuona kwathu tikuona kuti zimene tinkaganiza mmene tinkapanga project imeneyi zikupita patsogolo chifukwa chakuti almost mulimi aliyense amene ali mu project iyi anapanga dimba. Andi magulu alimi 2020 amene alipo 150 tinawapatsa mbuzi zimene zikuwathandiza kuti azipeza ndowe zopangira manyowa. So tikayang'ana zolinga zimene tinkabweretsa project ikuyamba tiona kuti zikukwaniritsidwa. Bungwe la CADECOM ndilo likukhazikitsa ndondomeko ya ulimi wachilengedwewu ndi thandizo la ndalama pafupifupi 574 million kwacha kuchokera ku Dan and Norwegian Church Aid. Smart Chalika, MBC Doha. Bungwe la NASFAM latsindika kufunika kuti alimi ang'onoang'ono achizimayi aphunzitsidwe kugwiritsa njira zamakono monga mafoni am'manja polandira ulangizi wa zamalimidwe ngati mmene zikuchitikira m'mayiko ena. Isaac Jali ali ndi nkhani yonse. Pa msonkhano okambirana kufunika kuti nawo alimi akazi azipeza ulangizi pogwiritsa ntchito njira zamakono monga mafoni. Mkulu wa bungwe la alimi ang'onoang'ono m'dziko muno la NASFAM Abete Chinyamunyamu atsindika kuti njira imeneyi ndi yofunika komanso ndi yothandiza makamaka panopa pamene chiwerengero cha alangizi opereka ulangizi kwa alimi ndi chocheperako. Abete Chinyamunyamu akuti zimenezi zingathandize kuti alimi akazi nawo adzikolola zinthu zambiri
chimodzimodzi ngati momwe zikukhalira ndi alimi amuna. Abeta Chinyamunyamu atinso kugwiritsa ntchito njira zamakono monga mafoni popereka ulangizi wa zaulimi kwa alimi akazi kungathandize kuti adzingolandira ulangizi okhawo ofunikira ogwirizana ndi nthaka yawo monga fetereza komanso mbewu imene angadzale. Kuuliminso tikupanga embrace technology kuti alimi azitha kulandira uphungu, azitha kulandira extension kudzera mu technology, kudzera mu phone, kudzera SMS, kudzera mu app. So ndi project imene alimi ambiri makamaka azimayi amene ikupanga target project yakhala yofunikira kwa iwo because akutha kupeza extension advice nthawi ina iliyonse imene angafune. Ndingoti simuna alimi ambiri alibe ma smartphone nde tikuyuzanso ma SMS kuti amene alibe smartphone akhoza kulandira kudzera mu SMS. Komanso pali njira zina zimene tikuona kuti kandi radio kuti azitha phone kuti azitha kulandira uthengawo monga ngati voice note. So tikuzindikira kuti technology sinafikepo, so tikupanga adapt kuti tithebe kuwafikira anthu malingana ndi mmene ali. Kuno ku Malawi ntchito yopereka ulangizi wa zaulimi kwa alimi akazi pogwiritsa ntchito mafoni akuyigwira maboma awiri a Mzimba komanso Mchinji, ndipo mmodzi mwa akuluakulu ku University ya Dublin ku Ireland Asupriya Garikipati akuti chitukuko chimenechi ndi chofunika kwambiri pamene ulimi ukupita patsogolo mdziko muno. Kuno ku Malawi amayi ambiri ndi alimi ndipo ndi amene akuthandiza kuti dziko la Malawi lidzikolola chakudya chokwanira, ndipo pobweretsa ntchito zamakono ngati zimenezi zokhudza alimi akazi zithandiza kuti nawonso alimi akazi adziwe kuti amalabadiridwa pa ntchito za malimidwe mdziko muno. Isaac Jali, MBC Lilongwe. Ndipo pomaliza nkhanizi nainso mitu yake. President Professor Arthur Peter Mutharika pamodzi ndi mayi wa dziko lino akufunira anthu mdziko muno Pasaka yopambana. Bungwe lopereka madzi la Blantyre Water Board lati kulephera kupereka mabiro okwana 15 billion kwacha kwasokoneza ntchito za bungweli. Ndipo boma lati layika ndondomeko zomwe cholinga chake ndi kuthandiza kuti anthu ochita malonda mdziko muno asamavutike kugulitsa katundu wawo. Pezani nkhani ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mnali ndine Mary Says amawa ndi nzangayo Savita Wilima, tikufunirani mathero a Sabata opambana. You tryna chase me down.